daw jau ai ga si n lawm ai sha, dai ni anhte a maga hku na shalawt dat ai ngu ai de n lu du ai ngu hpe mu lu hku re. Dai ni anhte KBC kaw na gaw, Jaw Ja Jubili ngu ai ga baw kata hta e anhte hkawm nga magang sai re. Jaw Ja Jubili ngu gaw shalawt dat ai amu bungli hpe hkrang shapraw nga ai hkrun lam langai mi mung rai nga ai, ngu na sharin la lu ai re. Rai jang gaw, ndai zawn re lam ni hta e, dai ni anhte amyu sha ni a maga hkaw na, dai ni anhte nawku hpung masha ji nban a maga hkaw na, Hkristan langai hku nna hkawm ai hkrun lam gaw e, kaja nan daw jau ai amu magam bungli ni hpe teng teng galaw nga saga ai kun, ngu hpe myit na matu re. Ya, ndai hkying ten hta e, KBC online TV manap hprim hpram mungga kaw nna, myu sha ni yawng hpe kabu gara hkap hkrum la nngai law. Ya dahpawt kalang mi bai, Karai Kasang a sung htum ai mungga hpe jawm myit mang lu na matu, Roma ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 7 kaji 6 kaw rawng ai Chyum laika kaw mahta ren htawm e, mungga ga baw hpe shalawt dat ai ngu ai ga baw kata wenyi myit n-gun jawm la ga ngu na dai hku ga saw mayu ai re ai. Chyum laika hpe hti na, ya chyawm gaw, si mat hkrum ai hte anhte hpe sharen da ai baw hta na daw hka wa yang, jep ai tara kaw na shalawt dat ai anhte hkrum saga ai. Dai rai nna, ga matsun dingsa hku n hkan ai sha, wenyi a myit ningnan hte anhte daw jau nga ga ai. Ya ndai mungga kaw mahta nna anhte jawm n-gun la na matu gaw, shalawt dat ai ngu ai ga si re. Ya ndai ga si gaw hpa baw a matu grau nna sharin la mai ai ga si rai nga a ta, ngu ai hpe, ga san a kata gaw anhte mahtai hpe jawm tam na matu re ai. Ya ndai Roma daw kaba 7 kaji 6 kaw na mungga gaw, jep ai tara kaw nna lawt nhtawm e, ga dingsa kaw ahkang abai n re ai sha, wenyi a myit ningnan hta daw jau chye na matu, dai hku na lawt wa lu na matu, daw jau ai myit masin hte lawt wa lu na matu tsun ya ai, sharin dan ai mungga re ai ngu hpe mu lu ai. Rai gaw, ndai kaw e tsun tawn da gaw, laklai lam gaw, wenyi a myit kaw na pyi ningnan ngu na tsun ai. Wenyi a myit kaw na dingsa hpe n tsun ai jang, ningnan, ndai ningnan lam hpe madi madun nga ai amu gaw hpa baw wa rai na rai ta, ngu ai lam ni hpe anhte jawm myit lu na matu re ai. Re shaloi, Yeremia myihtoi laika daw kaba 5, kaji 1 kaw na 3 hta e wa yu shaloi, wenyi myit ningnan hte seng ai lam hpe sharin ai shaloi, shalawt dat ai amu a matu gaw, kaja nan dai ni anhte hta e dinghpring ai hte kangka ai ngu ai nga ra lam hpe tsun ai hpe mu lu ai. Rai timung da, shanhte gaw masu ai hku asak hkrung ai, nga tsun ai. Yeremia myihtoi a maga hku na tsun ai gaw, dinghpring ai hte kangka ai ngu ai myit a shawng daw kaw e, shanhte a masa lam ni gaw masu ai ga tsun ai, ngu jang, kayat tinpyi maw gaw hpa zawn n nawn ai zawn re, sharin achyin ai, n hkam ai, nlung hta grau ja ai myit masin hte hkawm ai shaloi gaw, mi lahta de tsun ai shalawt dat ai ngu ai hte, daw jau ai ngu ai ga si kaw, n wa hkra ai ngu ai hpe wa mu lu hku re. Dai majaw, ndai zawn re lam ni hta e tsun mayu gaw, shalawt dat ai lam a ahkyak madung gaw, dinghpring nngai ngu ai ga si kaw madung n re ai ngu hpe tsun mayu ai re. Gade wa mi dinghpring ai nga ting, gyit hkang da ai ni law law a kata kaw rai jang gaw, galoi mung shalawt dat ai amu kaw n du ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, ndai shalawt dat ai lam de du wa ai gaw, hpa baw rai ta ngu shaloi, daw jau ai, ngu ai kaw mahta ai lam mu lu ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw, Luka kabu gara shiga laika daw kaba 4, kaji 18, 19 kaw, matsan mayan re ai ni kabu gara lu na matu, nga tsun ai. Matsan mayan ai ni gaw kabu gara lu na matu gaw, lawt wa maga de e byin wa na hpe sharawng ai lam rai nga, lawt wa jang, a jang gaw kadai ni wa dai zawn rai nna, rai nga ta ngu shaloi gaw, bawng dung ai ni lawt na matu ra ai. Bawng dung ai ni lawt jang kabu gara. Dai hte maren, myi kyaw ai ni myi mu jang kabu ai. Zingri zingrat hkrum ai ni dat dat ai shaloi, shanhte grai kabu ai. Rai ngut, ndai zawn re amu a matu gaw, Madu a sharawng awng ai shaning ni a lam shada da tsun dan hkat ra ai, ngu ai ga si rai lu ai. Rai jang gaw, tsun mayu gaw, ndai kaw e daw jau ai ga si n lawm ai sha, dai ni anhte a maga hku na shalawt dat ai ngu ai de e n lu du ai, ngu hpe mu lu hku re. Dai ni anhte KBC kaw na gaw, Jaw Ja Jubili ngu ai ga baw kata hta e anhte hkawm nga magang sai re. Jaw Ja Jubili ngu gaw shalawt dat ai amu bungli hpe hkrang shapraw nga ai hkrun lam langai mi mung rai nga ai, ngu na sharin la lu ai re. Rai jang gaw, ndai zawn re lam ni hta e, dai ni anhte amyu sha ni a maga hku na, dai ni anhte nawku hpung masha ji nban a maga hku na, Hkristan langai hku nna hkawm ai hkrun lam kaw e, kaja nan daw jau ai amu magam bungli ni hpe teng teng galaw nga saga ai kun, ngu hpe myit na matu re. Madu Yesu Hkristu gaw ndai lam ni hpe grau nna chye wa mu ga, hkrang wa mu ga matu, Yawhan a kabu gara shiga laika, daw kaba 4, kaji 39 kaw na 42 lapran ni hta wa hti yu ai shaloi, Yaku a hka htung kaw Samari num hte wa hkrum ai lam hpe madi madun nna, sharin ya lam mu lu ai. Rai shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu a maga hku nna, ndai Samari num hte hka htung kaw hkrum ai shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw mungga shawng n htawn ai ngu hpe mung wa mu lu ai. Tara shawng n hkaw ngu hpe mung mu lu ai. Shi hpa baw galaw a ta ngu shaloi, Samari num wa, hpyen hpe mi rai rai, tinang hte n hkaw wa hpe mi rai rai, daw jau mayu ai myit masin hte daw jau chye ai, machye machyang lu la nna lawt wa u ga, ngu ai yaw shada lam hte, shi ntsin shawng hpyi lu ai ngu hpe, mungga gaw asan sha mu lu ai re. Rai timung, jep ai tara hku wa she myit yu ga nga jang gaw, Madu Yesu Hkristu hte Samari num kasha gaw hkrum pyi n mai yan, hpyen yan re ai ngu hpe mu lu ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw dai hpyen yan re ai lapran kaw pyi daw jau ai ngu ai ga si hpe mahta nna, shalawt dat ai amu grau na gaw, Samari num kasha hpe shi tsun ai, ya ndai ngai lu ai, ngai jaw ai ntsin hpe lu lu jang gaw, htani htana hte seng e asak lu na re, ngu na shalawt dat ai amu hpe tsun ai lam mu lu hku re. De majaw mung e, ndai Samari num jan mare de wa na sakse hkam ai, tsun ga nga shawa num rai nga, shawa num a ga hpe kam ai kaga Samari ni law law wa, Samari masha ni law law wa, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham nna, lawt wa ma ai, ngu ai lam, Yawhan a kabu gara shiga laika, daw kaba 4 kaji 13, 14 ni kaw wa hti yu shaloi mu lu ai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni e, Madu Yesu Hkristu dai ni anhte hpe sharin ya lam gaw, daw jau ai amu hte shalawt dat ai lam hpe galaw ai, ngu ai. Ndai gaw, dai ni anhte sung sung li li myit ra lam re. Mungdan a matu daw jau ai, ap nawng ai, n lawm ai sha gaw, mungdan n lu ai. Nawku hpung ni rawt jat galu kaba gan ga wa na matu, hpung rawng ai nawku hpung ni byin tai wa lu na matu, daw jau ai, ap nawng ai ngu ai n lawm yang, galoi mung shalawt dat ai amu dai kaw byin wa na n re ai. Dinghku kata kaw mung daw jau ai wa n nga jang, dai dinghku kaw mung lawt wa na lam n nga ai. Machyi hkam nna daw jau ai ni law law nga wa jang she, shalawt dat ai amu gaw dai ni anhte hte rau rai na re. Rai shaloi gaw, ya dai ni, Yawhan a kabu gara shiga laika, daw kaba 8, kaji 32 hta tsun ai mungga hpe yu dat ai shaloi gaw, teng teng kaja nan kamsham ai hte dinghpring ai myit masin, kangka re hte daw jau ai amu bungli gun jang, nanhte teng teng lawt na re, ngu ai hpe mu lu hku re. Dai majaw, dai ni anhte ni tinang a myit hpe tinang gyit hkang tawn da kun? Nawku hpung hpe gyit hkang tawn da kun? Amyu sha a lawt lam a matu gyit hkang tawn da lam ni nga a kun? Shalawt dat ai amu hpe anhte galaw ra sai. Jaw ja Jubili lai ai ahkying ten hta na, anhte a shawng lam, gara hku matut nna pra ra na kun? Gara hku matut ai kaning re ai mahtai ni pru wa na kun? Ngu ai gaw, ya ndai ahkying ten na, anhte a daw jau ai hte shalawt dat ai amu magam bungli hkrang pru ai, n pru ai ngu ai hta, kangka ai, n kangka ai ngu ai hta hkan nna, mahtai kaja gaw anhte hte rai wa na re ai. N kaja ai mahtai mung, dai kaw pru wa na nhten. Dai majaw, dai hku n byin u ga, shalawt dat ai amu, Madu Yesu Hkristu sharin ya gaw, shawa num hpe pyi shalawt dat ai amu gaw, daw jau ai kaw na hpang ai ngu ai hpe sharin ya let, lakawn ai lam hpe myit dum nna, dai ni anhte shalawt dat ai amu magam bungli a matu, daking dalang daw jau let, galu kaba wa ga, ngu na, nlaw nde mi ga saw let hpung tim ai hku rai sai. Mungga na la ni yawng a ntsa Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.